Rahun kmanek no kbiit Maromak nian halibur ita dala ida tan, hodi reflete hamutuk furak no kmanek ne'ebé Na'i Maromak tau kedas iha ita-nia moris molok ita atu moris iha mundu ida-ne'e. Ne'e duni maluk telespetadores GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ksolok duni ba ita hotu-hotu. Ne'ebé lori ita atu reflete kona-ba tema moris fiar sarani nian mak hadalan ba moris iha vida, justisa, komuñaun, pás iha família no sosiedade timorense. Maluk sira, wainhira ita ko'alia kona-ba temátika ida-ne'e, katak loroloron ita ko'alia, loroloron ita rona, ita ko'alia ba ema seluk, ema seluk ko'alia ba ita, maibé ha'u nu'udar pesoál, oinsá loos mak ha'u komprende, ha'u reflete, halo tema ida-ne'e sai ha'u-nian rasik, atu bele transforma ita-nia hahalok ida ema tuan nian, hodi moris tuir espíritu Na'i Maromak nian, ne'ebé hafurak no hakmanek ita iha loron ita-nia batizmu nian. Haboot ita-nia fiar, haklean ita-nia domin, wainhira ita hamutuk ho Kristu liuhusi selebrasaun eukarístika. Halo ita-nia fiar ne'e sai tasak liután liuhusi sakramentu Krizma, ne'ebé halo ita katak ha'u sai ema ne'ebé tasak, ema ne'ebé prontu, i alerta iha fatin hotu-hotu. Atu kalan ka atu loron, sa'e foho ka tun foho, iha tetuk, hakur tasi ka mota, katak ha'u iha integridade, responsabilidade hanesan ema fiar-na'in, atu bele tane aas lia-loos Na'i Maromak nian. Tane aas lia-loos Na'i Maromak nian, la'ós atu hakru'uk ba buat seluk, ba kbiit seluk, kbiit osan nian, ou kbiit podér, ou kbiit ida ne'ebé de'it katak lori ita tama iha nakukun nia laran. Maibé, kuandu ema fiar-na'in moris hodi tane aas justisa Na'i Maromak nian, nia la hakru'uk ba promesas ne'ebé de'it, maibé nia hatudu integridade, hakru'uk ba Maromak, hodi tane aas lia-loos, justisa, nune'e bele moris iha espiritualidade ida ne'ebé di'ak, espiritualidade ida ne'ebé katak lori transformasaun ba ita-nia moris hanesan ema fiar-na'in. Ne'e duni maluk doben sira hotu, ba komunidade sira iha Timor-Leste no mós iha rai-liur. Liuliu ba inan-aman sira, edukadores, formadores, hosi nivel ne'ebé de'it, katak presiza tane aas prinsípius, valores morais, nune'e ita hodi hakesi metin liután justisa ne'e, lia-loos ne'e, iha rai doben ida-ne'e. Atu hakiak espiritualidade nu'udar maun-alin, ne'ebé hakesi an ho domin Jesus Kristu nian, ne'ebé mate krús. La'ós tanba nia hakarak, maibé mate krús tanba domin, hodi liberta ita hosi nakukun laran, halo ita moris iha dame no domin nia laran. No liuliu ba maluk sira, liuliu ba joven sira, ha'u-nia pe'e-oan sira, hosi grupus arte marsiais no arte rituais. Na'i Maromak hadomi imi. Na'i Maromak halo imi sai feto no mane furak tuir ilas Na'i Maromak nian. Na'i Maromak tau iha imi-nia fuan hahalok ida, kompromisu ida, misaun ida atu imi ida-idak hala'o. Rikeza ne'ebé imi iha, kbiit ne'ebé imi iha, la'ós buka atu oho malu ka, tuda malu ka, hatún malu, maibé lori imi atu hatudu liután imi-nia integridade, imi-nia personalidade, maske kór ne'e oin, maibé ita ne'e ida de'it. Imi hanesan foin-sa'e Timor-Leste nian, husi lorosa'e loromonu, husi lorokralan, husi ne'ebé de'it, katak timoroan hotu. Timor ne'ebé fiar Na'i Maromak. Timor ne'ebé tane aas nia kultura, ninia prinsípius rasik, katak hamta'uk no hadomi Na'i Maromak. Ne'e duni, hatún ó-nia hirus sira, hakbesik malu bá, hadame malu. Jesus Kristu dehan, dame ne'e la'ós ema seluk atu lori, maibé hosi ó duni. Justisa ne'e, ha'u hakerek hanesan ne'e iha ó-nia fuan. Ne'e duni, ó mak sai ha'u-nia disípulus, hodi haklaken lia-loos ne'e. Perdaun ne'e ha'u hatudu tiha ona ba ó, be ha'u dehan iha krús tutun: Ha'u Aman, perdua sira basá sira la hatene sá loos mak sira halo. Ne'e duni joven sira, hakilar hodi hatudu imi-nia fiar, hodi hatudu imi-nia kapasidade, imi-nia potensialidade ne'ebé imi iha ba futuru ida aban. Se imi buka, sadik malu hela de'it, tuda malu, to'o lakon vida, sé loos mak sei kontinua Timor-Leste ne'e, se la'ós ó foin-sa'e feto no mane ne'ebé nakonu enerjia, nakonu potensialidade, nakonu futar no kmanek oin, ó buka ba hadomi ó an, hadomi ó maluk sira. Labele hakotu imi-nia vida nune'e de'it. Vida ne'e Maromak mak fó, vida ne'e Maromak mak hasai. Ida-ne'e Maromak de'it mak kbiit atu hasai ita-nia vida, Maromak de'it kbiit ba fó vida ne'e mai ita. Tanba ne'e, husu ba joven sira hotu-hotu atu moris iha dalan domin loloos Na'i Maromak nian, iha fatin hotu-hotu no iha ne'ebé de'it, atu moris tuir dalan ne'ebé di'ak liu, dalan ne'ebé ksolok liu. Ne'e duni, maluk sira, família ida atu sai di'ak, moris sira ne'ebé atu di'ak ba futuru ida aban, wainhira inan-aman, oan sira buka dalan oioin hodi hala'o moris ne'e furak no kmanek liután. Atu harii sosiedade ne'ebé di'ak, sosiedade ne'ebé moris iha dalan domin Na'i Maromak nian. Katak rekonsiliasaun, ne'e katak haraik an ba malu, iha orasaun, iha ita-nia kontaktu sira ba malu, oinsá maka atu moris iha dame ida loloos, hanesan ema kriatura Na'i Maromak nian. Katak ida-ne'e eduka no forma joven sira-nia fuan, uluk nanain haraik an ba malu, uluk nanain fó liman ba malu, la to'o de'it halo buat oioin, hemu raan iha ne'ebé de'it, maibé wainhira ó la hemu domin Jesus Kristu nian, ita dook husi Maromak, ita halo buat hotu-hotu tuir ita-nia hakarak, ita-nia futuru ne'e ita la hatene atu bá loos ne'ebé. Ne'e duni ho espíritu fiar nian iha Maromak bele hotu-hotu buka ba harohan, haklean ó-nia fiar, haklean ó-nia domin ba Na'i Maromak, ba ó-nia inan-aman, ba sosiedade timorense, ba ema hotu-hotu. Basá Timor-Leste hanoin hela ó, feto no mane ne'ebé enerjia boot. Ne'e duni, ita haree katak vida morál ne'e importante tebetebes. La'ós katak ha'u la fiar imi, ha'u fiar imi foin-sa'e sira. Maibé buka hatudu nafatin ó-nia maturidade, ó-nia esénsia hanesan ema ida ne'ebé iha responsabilidade ba futuru ne'ebé di'ak liu. Iha vida orasaun, vida relasionál, domin ho inan-aman, inan-aman ba oan sira, sosiedade, maluk sira, ita buka atu tulun malu, hodi hadame malu. Atu labele kria beibeik polémikas, problemas iha Timor-Leste. Ita haree problema sira-ne'e atu halo saida? Problema la lori solusaun, mas problema ne'e lori ita fahe malu. Tanba ne'e, joven sira, feto no mane, iha grupus ne'ebé de'it, foti ó-nia neon ba Maromak, moris tuir dalan Na'i Maromak nian. Hasa'e ó-nia an ne'e hanesan karan kmanek ida ba futuru ne'ebé di'ak, futuru ne'e hanoin hela ó. Ó-nia hamnasa, hafurak no hakmanek família nia hamnasa, no fó esperansa ba Timor-Leste, ba kreda, ba ema hotu-hotu. Ba maluk sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, i ba foin-sa'e sira, saudasaun Kristu Jesus nian, hafurak no hakmanek imi-nia fuan.